Aytma d suytma, ssalamu ɛlikum. Tmennix in ca Llah ɣir aqa-ken mliḥ. Nhar-a ad ggex ij n lɛaṣir mzeɛzeɛ i tmenza di Lmeɣrib, nessen di ccher, min taweḥ ccher 7, ccher 8 di Lmeɣrib, surtout qa di Ṭanja. I nessen dinni, iɛjeb-anex aṭṭas, i ḥenja nazzun-t, i arzux la recette-nnes ufiɣ-t, i nhar-a ad akum-t-id-carkex, ad akum-carkex la recette n umzeɛzeɛ. Bismillah, tqerrbex cwiṭ lkamira, bac ad twaram mliḥ. Ad t-ggex s lavuka, mi tzemmam ad tgem min zi ma texsem, tzemmam ad tgem s mangue, nix s lbanan, nix ad tesxedmem qaɛ rxuḍart i ɣakum nix. Nec nhar-a nniɣ-as ad t-ggex s mangue. Ggiɣ da ɣir rebɛa n tmungin, ḥit ad ggex ij n sebɛa n kisan. Ggiɣ da ɣir rebɛa n, mamec as-qqaren, lavuka. Aqa-t lavuka, rebɛa. Ɣari mangue aqa-t, mi ugin anaya nhar-a asent-ggex s lavuka waha. I ɣari manaya ɛla ḥsab dduq, kur ijjen min yarezzu ad as-igg. Maci ḍaruri as-teggent qaɛ manaya. Walakin neccin i neswa di Ṭanja days qaɛ manaya. Iɛjeb-anex s waṭas, ɣari rgeɛgeɛ u, mamec as-qqaren, noix, taɣyact. Ɣari taɣyact, u ɛeffeɣ-tt cwiṭ sseḥmiɣ-tt bac ad tiri croustillante. Ɣari noisette, aqa-tt ɣari, nɛawed sseḥmiɣ-tt, twaram mamec tegga, grillée, aqa-tt croustillante. Ɣari noix de cajou. Ɣari cwiṭ n zzbib. Ɣari taqamanit, ccikula ɛla ḥsab ccikula, ɣac nix gâteau, nix s teggent ca, nix manaya décoration, ɛla ḥsab bnadem, ɛla ḥsab mamec, nec ggiɣ-d ɛla ḥsab min ɣari. Oreo. Ɣari tina ɛawed, tina, twaramt, qqent croustillantes, ṣebḥanin s waṭas. Ɣari da ij n ritru n uceffay. Ɣari da Tic Tac, Tic Tac. Tic Tac, aqa-t. U mamec ma tegga, min ma ɣacent. I ɣari cwiṭ n ccikula uceffay zi as zewqex rkisan. I ɣari tnayen tɣenjayin n sskeṛ, maci ḍaruri as-teggent sskeṛ, ɛla ḥsab bnadem, ɛla ḥsab min as-itɛjiben. I men beɛd ɣari, samḥent-iyi, ad ɛedlex lkamira cwiṭ ammu. I ɣari la chantilly, soit texsent ad tgemt, ad txedmemt nnit, nix nec aqa-t ɣari amandziya t-ixdem, ufiɣ-t ammu, twaramt. Crème chantilly sucrée. Aqa-t, nix tzemmam ad tgemt nnit, ad tgemt s lɣebra, nix la crème liquide, nix mamec ma texsent, nix ur s-teggent ca. Ɛla ḥsab le choix, mzeɛzeɛ, kur ijjen mamec yarezzu ad as-izzeɛzeɛ. Mamec yarezzu ad izzeɛzeɛ, mamec yarezzu ad as-igg. Ruxa ad kumaṣix, bismillah. Ad qeccex lavuka. Ad ɣacent-id-ɛeqbex a suytma. Ṣafi, ad kumaṣix ad ɛeddrex lavuka. Ad kksex lavuka ammu. Tehwen, yeṣbeḥ aṭas. Nec lḥaqiqa teɛjib-ayi mangue, ig unanas. Mi iḥenjan cwazin lavuka, nnan yarzun lavuka. Ṣafi, as-nekkes lavuka. Ɛla ḥsab lxuḍart i ɣacent di taddart. Ca zi marra tefna ma kulci, ca zi marra ci ḥaja waha, ca zi marra. Ṣafi, ɣacent a suytma. Mara tɛeṭṭant wa tḥariyent tɛeddrent ammu tamezwart, gemt cwiṭ n llaymun, ḥit lavuka netta tbeɛcin, amecnaw lbanan, dɣiya tbeɛcin. Nec tḥarix ruxa mubacara, tḥarix tout de suite tḥarix. Ṣafi, aqa tehwen, min tegga s ammu ṭṭariqa yessenǧ, ḥit tenwa ixḍant lavuka, ixeṣṣ ad tiri tenwa, aqa. Ṣafi, ad t-nekkes ammu s tɣenject, i tehwen. Sskeṛ, win ixsen as-igg sskeṛ, as-igg sskeṛ, win ur ixsen maci ḍaruri as-teggent sskeṛ. Ɛawed les fruits secs, lḥaja ini yuzɣen, mara ɣakent ǧǧuz, ǧǧuz grillé, yuref, nix tqawit turef, nix qaɛ ḥaja i yeǧǧan tuzɣ, ḥaja yuzɣen. Ruxa ad crix mixeur. Ad crix mixeur. Srix cwiṭ bac ad twaremt mliḥ. Voilà. Yeǧǧan aṭas iḥarriyen dayes kulci, smunen dayes kulci iḥarri manaya. Ig lavuka-yi, nezmer ad kis-teggent kulci ad iḥri. Minc, comme ɣari waqa manit, aḍir yuzɣen, zzbib, niɣ raisin sec. Ɣari iḥenjan wa sen-iteɛjib ca, ggeɣ ijj n tranche kisan waha. Nniɣ-asen wa d asen-teggeɣ ca bu zzbib, ad asen-ggeɣ manaya nniɣ-nit waha. Alors, zzbib-a manaya ḥetta ad ḥayeɣ, ɛad ad t-ggeɣ di rkisan direct. Ma xsent ḥayent ig lavuka, ḥayent kis kulci ensemble. Mara texsent wa tḥaryent ca, qessent men beɛd ggent di rkisan u ṣafi, nca ggeɣ di rkisan men beɛd. Xas farɣeɣ aceffay, litru n uceffay. Xas ggeɣ tnayen tɣenjayin timeqqranin n sskeṛ, mara xsent wa s-teggent ca, ḥit ɣari iḥenjan d imeẓyanen teɛjib-asen, xsen ad yiri cwiṭ dayes cwiṭ n sskeṛ. Ṣafi, ruxa ad t-ctiɣ mixeur, ad t-mixiɣ. Ṣafi, ruxa ad t-ggeɣ ad teḥri. Ixeṣṣ ad teḥri mliḥ, ad tejjent ad teḥri mliḥ. Ṣafi, ruxa lavuka-nni ḥayeɣ-t, ruxa ad qesseɣ cwiṭ tisqar n zzbib. Ɛla ḥsab cḥar i cent-iɛejben, ɛla ḥsab cḥar wenni umi teɛjib. Wenni umi teɛjib aṭas ad ig aṭas, wenni umi teɛjib drus ad ig drus. Itas-d iṣbeḥ aṭas nemzeɛzeɛ. Ad nexzar ma nemzeɛzeɛ. C'est panaché, ḥedd iqqar-as panaché, ḥedd iqqar-as nemzeɛzeɛ. Min neccin mi t-ndumandi di restaurant mani t-neswa, nemzeɛzeɛ i s-qqaren. Ḍebbi aqa-t meɛruf di Ṭanja d Tiṭwan, waha yemken. Amenni t-sriɣ. Itas-d dɣa ṣebḥan. Iwa, ad t-npripari. Ṣafi, ad qesseɣ zzbib-a yammu. Ḥazeɣ. Ḥentayi, ɣari aṭas ixamṣan x plateau de travail. Ad ggeɣ da. Ixeṣṣ-acent rkisan d imeqqranen. Nemzeɛzeɛ itawi rkisan mɣaren, itawi rkisan d imeqqranen, ḥit mayemmi dayes kulci. Nec ixḍa x rkisan-ayina. Twarant-tent-id, zeɛma twarant-tent-id. Ad siwiɣ cwiṭ bac ad twarant. Voilà. Ixḍa x rkisan-ayina. Aqa-ten d imeqqranen. Twarant. Kessin 400 gram n liquide i kessin. Ɣari cwiṭ n ccikula n uceffay, ccikula n la tablette. Sfsiɣ-t ig cwiṭ la crème liquide bac ad as-zewqeɣ rkisan, waha taqa-manit maci ḍaruri ad teggent. Ṣafi. Ad ggeɣ ammu lxuṭuṭ di rkisan, as-nefk ca n lmendar ammu n zzwaq u ṣafi. Min ɣakum ggemt, ɛla ḥsab min ɣakum. Ammus nekk tixebbicin, ammus n ccikula. Texsemt ccikula tacemrač, niɣ ccikula tabarcant, niɣ ccikula n uceffay, niɣ wa s-teggent ca. Ad as-ggeɣ ammu i rkisan-a. Ad asen-nxaweṣ ccikula. Tkumasa tegg, tkumasa tesmiḍ. Ad as-negg ammu waha ṣafi. Ad ctiɣ lavuka-nni, bismillah. Ad farɣeɣ lavuka. Ad farɣeɣ ammu. Ssriɣ cwiṭ yemken. Xeṣṣ ad nṭab maca bac mi d as-nessas leḥwayeǧ nneɣnit. Wa d aneɣ d-itɛemma ad issiɣ, xas nejj blayes i min ɣa nessas nneɣnit. Ammu. Voilà. Ad ggeɣ zzbib. Kul ijjen mamec as-itegg, mamec as-qqaren i min as-iteɛjiben. Ɛla ḥsab mamec as-iteɛjib i bnadem. Xeṣṣ ad tmiksim dayes, ḥayem dayes kulci, ḥayem dayes kulci. Xsent ad as-teggent ammu amnec, ad tejjent kul ḥaja, ad tejjent propre, ad teggent propre. Voilà. Cwayt n zzbib. Cwayt n tfesqa n noisette, ncazux ad as-tejjex amu tkemmer. Wa ttaẓix ca, mara texsent taẓemt, aẓemt. Ḥit ad tmec s tɣenjact. Ad as-nxerbi ammu. Cwayt n noix de cajou. Noix de cajou, ur ssiɣ ca mec as-qqaren s tmaziɣt i noix de cajou. Yemken ur ɣa-nex iǧǧi ca, wala ma ssneɣ. Mara tessnemt a tiḥramin mec as-qqaren i noix de cajou s tmaziɣt, inint-ayi mec as-qqaren s tmaziɣt. As-nini taɣyact, ur tǧi bu taɣyact, taɣyact aqa-tt. Taqa bnit taɣyact. Marra. Xḍiya, ad ggx ca vidéo d ameqqran. Voilà. Ɛla ḥsab bnadem min ɣas, ɛla ḥsab mamec. Ruxa, ɣ-zax la chantilly. Hop. Ad as-neg cwiṭ n chantilly, maci ḍaruri ad as-neg. Voilà. Yin ad iǧǧa zzbib, ad as-neg cwiṭ n zzbib ammu bac ad iḍhar das zzbib. Ḥit ɣari tarwin, ɣari inu mi teɛjib zzbib, ɣari inu mi teɛjib ca. Mara ufint dayes xafi ggen, xafi ṣwiyen. Ara waqa mi taqa das zzbib. Waqa mani as-neg ammu. Voilà, cwayt n noix de cajou. Mi d as-negga di rwesṭ ad as-t-id-nerr, ad as-t-nzewweq. Ammu marra. Ad as-ggeɣ tikkelt, mec as-qqaren tina dina n ccikula. Tmennix incallah aytma suytma, incallah ad akum-yeɛjeb. Ad as-kemmlex décoration, ad ɛeqbex ɣakum. Ṣafi, qa ggiɣ xas marra, ad as-ggex les cigares ammu. Ɛla ḥsab min acent-iɛejben, ɛla ḥsab min ɣakem. Maci ḍaruri as-tgemt am min as-ggiɣ ammu. Ccikula-nni aqa-tt ɣari. Zi zewqex kra-nni. Ammu. Ccikula uceffay, inu mi teɛjib nnin tabarcant, nix tacemrat, cnix, ggemt min acent-iɛejben. Nhara, nniɣ-as ad ggex umzeɛzeɛ. Ɣari caramel, ǧa ggiɣ-t nnit. Xas neg cwiṭ n caramel. Yemken qqaren-as mzeɛzeɛ, parce que kulci dayes kulci yettzeɛziɛ. Iwa, ad nessur mzeɛzeɛ. Mimi s-qqaren mzeɛzeɛ, Allahu aɛlam, ur ssineɣ. Yemken mi dayes kulci. Ṣafi, aqa-cent a suytma, aytma, aqa kemmreɣ, mzeɛzeɛ-nni ikemmer. Tmennix incallah ad akum-yeɛjeb. Mara yeɛjeb-akum, wa tettum ca jjem-ayi j'aime, jjem-ayi commentaire. Et abonnez-vous ɣa Recette Tarifiya. مرحبا بكم، ألف مرحبا، مرحبا بكم. Aytma suytma irifiyen, مرحبا بكم kulci. Tmennix incallah ad akum-yeɛjeb min d akum-teggeɣ. Ad neg cwiṭ propre di lmakinat, aqa-ten. Tmennix incallah ad akum-yeɛjeb min teggeɣ, partagiɣ-t dikidkum. Tmennix ura tnani incallah vidéo nani n jdid. Bslama.